Shibenta ka jimpan kre ya ka jingra ke Golden Jubilee jong ka Clearet High Secondary School ka Clearet High Secondary School alumni kalapan tip bakan penlong ya ka jinga kenduk lang ne second alumni meet jong kisamla puli barim ka Clearet High Secondary School ka khot ngobha ya baro kisamla puli barim jong ka Clearet High Secondary School banwan ya snok ti lang ha kani ka jinga kenduk lang ha ka atn real tarik wisa ha ka porshi baje nok phais ngi ha Clearet High Secondary School. Principal Clearet High Secondary School brother Solomon swear ula kentu ya kisamla puli barim banwan penyeso ila dia berka Clearet High Secondary School alumni kenang bakan KM biang sasjesian pan. Mengikwa nakaliang juga school penlumbiang kena ada puli nado usnam kat kendai sepanjang pusau hadu mentah ka jing temu ka bekerpang lagi kaliang school man penki imbiang yang neka alumni association ka school namar ba ka school mentah kala ya san usnam ka mentah usnam ngin celebrate ya ka Golden Jubilee nata ka daw nakaliang juga principal bat ka management juga school ikerpa dia berofan ki past people juga Clearet High Secondary School bakinya don kata kerja snok tilang ban join ya ka association juga alumni nang bakan di alumni kan ki imbiang season 4 ngakerpar itu ke bahasa ang niya Clearet lan ke bahasa Haslong lan niya Juwai sobha ba kindon ka kamansip ka ba geloy ban yaw snok tilang bat kini ka association ka bangila snama ta usnam organize march te ngakerpa nakaliang nga principal ba kindai kini ke ba pas people jong su kimdai bandon kata ke jing snow si ke jing snow ram ba kamjo ya kata invitation bagi pa organize march ndrei nakaliang nga principal nta masimbi kini ka buksia ka bang hot subhai pi menyesnok tilang hakni ka association jong ka alumni jong school kenang ba pi ki balami nak school la yo e jing nang start lala ban benta ban yang ki kijat kal jong ale hai biang wan biang sa school om ki na school ndrei kum ki brio ki bala la ban yang ka kijat kal jong ba la dan nak yang kesem ki khot ki ti to ai ba ka jing don jong pi ka jing snok ti ku jong pi akan ka association kan ai sim yakini ki kena ki bidang puli mata ba hadir nang ni syakman makiru don kata kemensian berwan joy yang syakni association bahkan don kata kajing ya teli je trailang nakal yang school bat kini ki alumni